datenga, government, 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 government. Ia monopoly ka·emina an·chingko chadokako, togiako, an·chingni ia Gambegre-ni MLA watatgipa nikkana, nikana, kangalrangna dakgrikana, A·chik jatna dakgrikana, Garo Hills-na dakgrikana inesa watatenga. Ia monopoly ka·angode, haida knal a·minsalo an·chingba haida mite mandekon olakkina nangnaba donga bisongko. Maisokon maganako. So unigiminsa da·alo aganatenga, ia chabokako, togiako, bisongni minnokaoniko jokna gita da·alo an·chingde opposition dongemina dakgrikna watatenga. Haiba gangjangjang MP scheme-ko sualna watja. Gangjangjang ia emina chaboka togikako ni dongna skija. Da·alo aganate bisong sanction ka·jokna. Kantasani gisepon. Namnika sanction ka·ako, sanction ka·bo. Kantasamai, minit 1-ni gisepon sanction ka·enbo. Kantasani gisepo Salengni area-o rama crore 8-ko sanction ka·na man·ode. Maina Garo Hills gimikna ia Congress, ia nangni, ia NPP government-ara bilsi 10, bilsi 15, bilsi 40-nio man·jaenga. Maina man·ja? Kantasao Salengni area-ode crore 8-niko sanction ka·na man·a bile. Indide maina man·jaenga, Chokpotna maina man·ja? Maina Bajongna man·ja? Maina Selselana man·ja? Maina Salmanparana man·ja? Mainigimin haiwa Kharkutta-na man·ja, maina Rongjengna man·ja, maina Rongarana man·ja? Rongarade pangpang NH National Highway-an rama re·na man·ja, Kolam Kotok. Iako bebe ra·na manderang jara ong·janama? Ma an·chingde haiwa banoba dongemingna an·chingde songadam tektekba donganigimin an·chingkode nakpile aisrangjaoni min chanchiama. Kantasani gisepo man·a ong·ode kusi ong·a, man·amjok. Anga congratulate ka·a bisongko. Dikdiksani gisepo matric-ko seatna man·a ong·ode namjok. Anga kusi ong·a. Mainigimin indide skul building gadang gadang rikgipako skul katna man·jaenga da·ora. Mainigimin katna man·ja? Dal·data skul nokko an·chingni Kerapao rike donjok. Chigitchakani dal·pret nokko rike donjok. Mainigimin iarangara iarangna tangkona man·jaenga? Mainigimin SSA-rangna tangkona man·jaenga? Mainigimin District Council donggipa kam ka·giparangnara jak 37 dormahako on·na man·ja? Ma Gambegre-ni manderangni dakpile bisongni budatnako bebe ra·tokaigine chanchiama. Da·alo an·chingna tin ban gni gni on·enga. Chitna man·aigipako pi·tongna man·gipa bongjane, chitna man·gipaha. O bongja. Ga·chanare chitputo, chitna man·a man·jawa. Bisongni tin on·gipako. Shillongchide ia tinko bisongni housing-ni tin on·gipako me·akana jijok. Godown-chi angemna chonnike galjok bisongode. Lock ka·na mingjok, jigrikengjok. Godown-chi angemingna tin bako nianimna. Indiba an·chingni songni manderangde me·akana nanganigimin on·ako ra·a. An·chingni nanganigimin an·chingko nike kangal ong·miskana an·chingko chonnikna nangama? Kangal ong·anigimin nanga oe. Indiba kangalanigimin maina kangalako nike chabokenga? Ka·saisan boda, namakon boda.